Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh na taram na uksari. Ngasi amuk maribak ningba tanggal generan gi maramda tentak pawari ama puduna laksari masi amuk ngayak tamina si. Sak Lisimaga sanipan mabu drama thoigi August 12 numit asimaktada Manipur imagi mathauna faraba mapari ani maming panjarabada Jobraj Tikendrajit amasung Thangal General Anibu mamaliba kiningkha tambabu kanjananabagi damakta British Samrajya gi mayokta lalhawi haina maral sibiki madugi damakta tauge haiba ama yauna mioi lising kayagi mamangda fasigi sagai thakta thauri yanduna hatki maribak ningbagi wakhalol haibase puning lupsiningai oiba amasung akhanaba thaki oiba miyoibada senba guna amani mase miyoibagi mama leibakpu maramdambu tasengna nungsijaba amasung sagonajaba aduni masidi pokpadagi loina jarklaba masa matomta oijarakpa pukninggi ithil aduni masidi zati amagi leibak amagi masek mangalbu hena ngalhanba pakthok chautohanba adugumba maira aduni mama leibak ningba mioi amana mahakki leibakki damakta kathok pangami amasung mama leibakku taseng na nungsi maribak ningbagi wakhalol haibasida kanagumbagi mama leibakpu miramgi lengaki polumdagi ningkha tamhannanaba lanthengnaba adu khaktabu khangnade masida magi leibakki miyoisingbu tasengna nungsiba thamoi sengna khanba amasung mama leibakna manglomda sangsinanaba asiatpa thabak tauba asina singbasu yauri maribak ningba miyoi amabu magi maribakki miyoisingna matam pumnamakta ikai khumnaba phanghangadabani phanghalli amasung lomba naidaba nungsiba saugatpa minungsi phanghalli mase makhoina kathokhriba adu khaktagi natte makoina mama leibakki damakta sokthabana idana honakhiba cheksinna senakhiba thagonajakhiba amadi nungsiba adugini USA gi kuntaruk suba president oiramkhiba Mr. Theodore Roosevelt na maribak ningbagi wakhalol gi matangda sumna thamlami masida nahakki naraibak leire masigi mahusagi angakpa phajabasing asibu masak phajahallu mahusagi pochaksing asibu masak langhallu puaribu masak thohallu amasung ipa ipuna thambiramba asengba lan ama oina nungsiu nasagi damakta amasung nahakki nasasinggi masasinggi damakta nahakki leibakki phajaba ningthibabu masigi lan thumbu natraga masigi nungsibabu oijaba thiba miyoising natraga karam chawa wakhalolna maku khoktuna lahunkhinu Thangal General na taseng na mama leibakku nungsijaki amasung mahakki mapunsi apumba Manipurgi ningkha tambabu ngakna nabagi damakta amasung mama leibakki saukhatpa purakna nabagi damakta kathokhi puarigi laimaidagi thaudok khara laukhattuna magi mama leibakku nungsijabagi yumpham ase thamba yai ing Lisimaga sanipan humudra nithoida Thangal General na General Balaram Singh amasung sawai yambaga loina duna lusaida lan chatli amasung maduda asauba lamlen ahum haibadi ahanbada po in sawe ani subada linakham amasung ahum subada Thanjan khuma ase khudum chalami masida khungang chamaga tarani thoisu yaurami amasung khungang sing ado loina khudum chanduna makhoigi lalhau ado namtharami makha tarakpa oina khungang sing aduna Manipurgi ningthauda kangsi asauba samu maya amasung thumna singba singna sahigi loipot kahalami masigi thaudo asibu ningsingnaba oina lisima chanipan humdra ni thoida sibuda nungda mayek haktuna magi maming yauna iduna yungduna thamlami Thangal General Manipurgi mufam pumnamak kachin koya thungna ningthijana khanglami amasung aduga English haijadragasu English ki map amada leibak amagi khungang ama hekta khutna thinduna takpa ngamlamkhi tasengnamak Manipuri singna singnariba survey officer sing haibadi makoina hapsiningba khudingmak British lamkhai manungda hapsinba ngambasing adugi mayokta Manipurgi wafambu ngaktuna thamba ngamnanabagi damakta mana hiram khudingmakta ningthijana nainarami khangjillami mana English ki technical term sing khudam oina
water set na singba loina khanglammi amasung lisima chanipan humudra humdoida lam onbagi thabak sing pangthoknaba honarakpada kanaba kaya phanglammi masigi lam onbagi thabak amada thangal general na British ta hairami madudi Lanier Turel ase nongpoklomda Brahmarom da senki maduda captain Butler na atopa sayab kharaga loinana sipai kun puduna Turel ado kadom da sen bano yengnar bagi damakta Turel khongnung da satkhirami Thangal General nasu sayab sing aduga loinana konjing Ounder Major ga loinana sipai manga tharami mafam ado yauraba matamda makoina Turel ado awanglom da selaga amuk thektuna kharom da sen khibado urami Turel ado sana lamjai nifum doi paklami Turel khonung da tariba nungsing aduna wauthang naba amasung angauba masu oirami makoina naga singna ngari kauba sayab singna nari kauba maitai singna lai kauba awanglom da sen khiduna thasimai khunau gi nongpokta Turel aduga pun khiba Turel amasu thengnarami adudagi Turel ani ado pun khiduna Brahmarom da sen khirami asumna Thangal General gi wafam ada summi haibado praman ga loina na ulami adudagi satkiba kangbu ado kemta halaklami amasung Captain Butler na Thangal General bu kauraduna hairaklami nahak na sumle Turel aduna Brahmarom da sen khibado aigi imit magna ure adudagi sahib na photo kapsi haiduna Thangal General gi photo kaple Dr. R. Brown gi photo su kaple adudagi Thangal na Captain Butler da Turel aduna map da Assam lom da sen khibado muthatuna Brahmarom da selhanana bahai khi George William Curtis na maribak ningbagi wakhalon da sumna thamlami madudi mi amagi leibak ase lamgi pak saubagi sing Turel sing amasung umang singi lamkhai khara khak aduna te adubu masidi niti niyom sana kanglol amasung aduga maribak ningba haibasiga adugumba niti niyom sana kanglol aduda ikai khumnaba koknon baduni Thangal General ase masagi niti niyom leijaba mioi amani magi adugumba niti niyom adudi magi leibakpu praja singbu amasung magi leibakna saukhatpabu nungsijaba niti niyom aduni Captain E.W. Dunna magi Gazetted of Manipur da asumna irami maru oiba amasung sakti laiba mioi ani adudi Minister anini Thangal Singh amasung Balaram Singh ni Thangal Singh na ani adugi manungda khwaidagi hena mangjin thaba masa khingba ngangba phaba amasung nungchuklom gi wafamda minungsi laina yengi Balaram Singh na hena khodong chaba lauba haibada singbada maming satli Makoibu Manipur da Liberal amasung Conservation Party singi mihut sing oina susinana thamba yai Thangal General gi angakpa magun sing amasung niti niyom sing asibu khara hena khangnanabagi damakta Europe ki aiba khara na thamlamba wafam sing amasung matam aduda Kolkata da fongba pausi amagi warol sing laukhatuna yengba yai Sir James Johnstone na Mahaki lairik My Experiences in Manipur and the Naga Hills, London, 1896 ta asumna thamli madudi mahakna British government ki saktibu masak khangni amasung adum oiduna su Manipur gi pungning sing siningai oiba wafam singdadi mahak leijabi thadana thingani amasung Bharat ta leiriba British lenga ki mayok ta lokhat payaba khuzil thorang amatada mahak pu yauhanana bahonabada singsin bangam loi Mistress Ethel St. Clair Grimwood na su magi lairik My 3 Years in Manipur, London, 1891 dasu asumna thamlami madudi mahaki asoiba sing leirabasu mahaki asumba afaba sing lei mahak yamna honaba kalli thongna singba sing saba yamna pamlami amasung konungi lambi sing sem saduna fagalami Senapati gumna mahak haithoi sing thoiba lanmi amasuni nongmai phajana kapa yengba pamlami amasung naha oiringai matamda mahak masamak nongmai phajana kapa haiba mioi ama oiramgani mahak tarai na yahan mangamdaba ahal amani amasung karigumbu wafam amada mahakpu ahan bada pelhan mangamdrabadi mahakpu bab tahanana na bahonabasi yamna awaba khudong thiba amani adubu mahakna karigumbu wafam ama hekta pangthokani yakraba wasakrabadi mahakna magi wafam adudagi amuk hanna handoklaroi amasung mado soidrabani haiba khangi The English
Haiba Kolkata Fongba, Nungtigi Faugsegi, Jun Tara Taret, Ing, Lisimu Saripa Maudrama Thoida, Asumna Fongki, Madudi, Tongal, Thangal General, Asi, Sahi Kayagi Politician Ezenki, Maikai de Singsep Thaduna Lairakli, Angakpa Sakti Laiba Mioi Amani, Mioi Bagi Masatpu Yam na Paksan Ubani, Mitop Singbu, Makoidi Asum Bani Haina, Yengduna Yam na Pamdana Taubani, Mahakna, Pirep Laujarami, Madudi, Mahakna Hingliba Makaidi, Lalgi, Kulaigi Sakti Kak Natana, Manipurgi Laimaibu, Anguba Migi, Kongya da Mothaloi, Puarigi Latam da Pangliba Asumu Wafam Sing, Amasung Mieng Sing a say Yeng Laga Sumna Lepaya, Madudi, Thangal General na, Mama Laiba Kutasing na Nungsi Zaba Amasung, Punsi Supa Sago na Zaduna, Katoklaba Punsi Amoy na Hingzaki. Mahaki punsigi aroiba mikup phawbada mama leibaki ningkha tambabu kannana nabagi damakta yekna bagi sagai thakta nokna kaduna thawaina pontha piduna mama leibaki damakta mapung phana kathokpa phangjakhi magi leibakpu nungsibasi Thangal General dadi mahakna kanglabu nungsijaba korau hanbagi mangalna yaibada tanik liba tampak lamdam sing akoibada sandokhriba sing amasung singsang pareng singsang pareng singgi marakta seliba lupa masugum laba tanik liba tu khong lok turel sing amasung mapam sing da sandok liba pat sing se asi khakta natte mahakna khangan ningliba di Manipurgi praja amana masara masabu ikai khumna jabagi ningsa sorado saning ta na honjaba ngamba ningkha tambana pen na sanajaba pungningi mangal phangba amasung thamoi nunggi aseng manungsit phangba mama leiba ku nungsijaba aduni